Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo mauno muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Boma lati ndalama za thumba la chitukuko la CDF la 5 billion kwacha lidzipereka ku makhonsolo omwe azigwiritsa ntchito bwino ndalamazo. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati ndilodzipereka kuphunzitsa anthu pa ntchito yolimbana ndi matenda akolera ndi cholinga chothana ndi nthendayi. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa wati kufika mu ndime yotsiriza ya chikho cha Castel ndi mwayi wakuti timu yake itenge chikhochi kachiwiri. Boma lati lizipereka ndalama za thumba la chitukuko la CDF ku makhonsolo omwe adzigwiritsa ntchito bwino ndalama zawo. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumizi a Ben Phiri anena izi pomwe amakumana ndi makhonsolo monga Achirazulu, Phalombe komanso Mulanje. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Pa msonkhano omwe ndunayi inali nawo ndi akuluakulu a khonsolo, makhansala komanso mafumu ku khonsolo ya Chirazulu, ndunayi inati monga ndalama za thumba la JSED makhonsolo amalandira potengera amene akuyendera ntchito za chitukuko, momwemonso ndalama za CDF sikuti adzingopereka ku makhonsolo omwe alephera kugwiritsa bwino ntchito ndalamazo. Aphiri kenaka anayamika amene khonsolo ya Chirazulu yagwirira ntchito zake, ngakhale kuti khonsoloyi kuli ogwira ntchito ochepa. Kuli makhansolo ena ali ndi anthu ogwira ntchito pa 182, koma utilization kapena kugwiritsa ntchito bwino kwa ndalama ndi zina ali pa 48. So sinthawi zonse zoti ukakhala ndi anthu ambiri ndiye kuti mumagwira ntchito yambiri, ndi kukhala ndi anthu amene ali olimbikira ntchitoyo. Chifukwa chake chenicheni chimene tinati tiyendemo m'makhansomo tione awa mavuto awo ndi ati awa mavuto awo mmene tikukonzekera ndalama zambiri zimene zikubwerazi. Bwana mkubwa wa boma la Chirazulu Erestina Mame ati achita bwino kamba ka mgwirizano omwe uli ku khonsoloyi. Ndunayo na za maboma ang'onoyi inapita ku Phalombe komwe inauza akuluakulu a khonsoloyi kuti asinthe kagwiridwe ka ntchito zawo kuti adzitha kutumikira bwino anthu. Ndipo anauzanso khonsoloyi kuti imange maofesi ake ku Migowi kamba kuti komwe ali pakadali pano ndi kumalo a chiopsezo cha ngozi yakusefukira kwa madzi. Kenaka ulendowu pa tsikuli unakathera ku khonsolo ya boma la Mulanje. Uku ndunayi inauza makhansala komanso aphungu kuti ndalama za CDF ndi za anthu m'madera kuti maderawo mukhale chitukuko choloseka. Kumene angathe kuchita bwino kwambiri achite bwino pamene tikulikira 5 billion pa constituency. And nditakutsimikizirani kuti malinga ndi ndondomeko zakayendetsedwe ka decentralization kuno kumulanje zinthu zili bwino, ndipo ndalama zikabwera zigwira ntchito moyenera ndi quality komanso mogwirizana ndi ndalama zimene zikuyenera kuperekedwazo sizisiyana, anthu akuno akhala ndi zowayenereza. Ndalama za thumba la chitukuko mdera la phungu za 5 billion kwacha ziyamba kuperekedwa m'makhonsolo mu ndondomeko ya zachuma ya 2026 kufika 2027 mcholinga choti madera onse mdziko muno atukuke. Austin Fukula, MBC. Padakali pano akatswiri azaulamuliro wabwino komanso zolemba anthu ntchito ayamikira ganizo la unduna wa zamaboma ang'ono lofuna kulemba anthu ntchito mogwirizana ndi nthawi yomwe akhale akugwira ntchito contract pa Chingerezi. Nduna ya zamaboma ang'ono a Ben Phiri ndi yomwe inanena izi pa misonkhano yomwe yakhala ikuchititsa makhonsolo a mdziko muno. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Ganizoli likudza pomwe anthu akhala kudandaula kagwiridwe ntchito ka ulesi komanso kolekerera kwa ena mwa anthu ogwira ntchito mboma. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mmodzi mwa akatswiri odziwa zakalembedwe kwa ogwira ntchito a Bright Lemani ati tsopano boma ladziwa kuti ena mwa ogwira ntchito ake amatengera ntchito mwachizolowezi. Zimene achita boma ndi zinthu zabwino kwambiri chifukwa kuti zithandiza kuti ntchito ziyenda bwino mboma, komanso anthu ambomamo azigwira ntchito ndi ukaswiri. Anthu ambiri ntchito ya mboma amayitenga ngati chizolowezi chifukwa kuti mwina samapasidwa matageti, alibe matageti oti apange achieve. Makontrakt awo amboma amakonda kukhala a long term, amakontrakt opanda malire. Ndalo pakakhala makontrakt oni malire anthu azilimbikira ntchito kuti ntchito ikhalepo dede kuti azilimbikira.
zipangisa kuti magwiridwe a ntchito akhale abwino, anthunso azisangalala ndi mmene anthu amboma akugwirira ntchito. Pothirirapo ndemanga pa nkhaniyi, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Political Scientists Association of Malawi Mavuto Pamusi anati ndondomekoyi ichititsa kuti anthu azigwira ntchito mwa ukadaulo komanso mozipereka. Ndondomeko imene ithandizirano kuti ndalama za misonkhozi zizigwira ntchito mwachilungamo pachione, poonetsetsa kuti ntchito imene akugwira anthu amene olembedwa ntchito makonsolo izikhaladi yowasangalatsa aini ake amisonkho amene aperekawo, pobwerezera chitukuko, poonetsetsa kuti makonsolomo ntchito zothetsa umphawi zikuyenda bwino, ntchito zotukula Malawi, komanso kuti chuma cha dziko lino chimene phata lake lalikulu lili makonsolomo chiyambe kutuluka bwino. Nkhani ikudza patapita sabata zochepa unduna wa zamaboma ang'ono kutalengeza kuti ogwira ntchito ku khonsolo azikhala pafupi ndi malo omwe amagwira ntchito. Izi akuti zichititsa kuti ntchito zawo zizikhala zapamwamba. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe loona za nyengo pa dziko lonse la World Meteorological Organization layamikira boma la Malawi kamba kopititsa patsogolo ukadaulo wake pa nkhani zofalitsa uthenga okhudza za nyengo. Mlembi wamkulu wa bungweli Celeste Saulo ndiye wanena izi ku nyumba ya malamulo atatha kukumana ndi nduna yoona za chilengedwe Patricia Whiskes. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Nduna yoona za chilengedwe pamodzi ndi wachiwiri wawo Chipiriro Mpinganjira anali nzokambirana ndi akuluakulu a bungwe la dziko lonse lapansi loona za nyengo lotchedwa World Meteorological Organization WMO. Pa zokambiranazi, mlembi wamkulu wa bungweli Celeste Saulo anati ndi zosangalatsa kuona kuti boma la Malawi likupita patsogolo ndi ukadaulo ouza anthu mauthenga osiyanasiyana okhudza nkhani za nyengo. Iwo anati akuzindikira kuti dziko la Malawi likukumana ndi mavuto ochuluka chifukwa cha kusintha kwa nyengo, ndipo likufunika chithandizo chokwanira, ndipo ndiye chifukwa chake anabwera kudzachita zokambirana ndi boma la Malawi. Pothirapo ndemanga pa zokambiranazi, wachiwiri wa nduna ya zachilengedwe Chipiriro Mpinganjira anati boma la Malawi layika kale ndondomeko zimene cholinga chake ndikuonetsetsa kuti mathandizo osiyanasiyana amene akuchokera ku mabungwe ngati World Bank komanso WMO agwiritsidwa ntchito moyenerera. Ndithokozedi undunawo pali zambiri zimene anthu ochepa koma akugwira ntchito yabwino. Ife takhala tikuzungulira masiku apitawa kuona ma department osiyanasiyana kukhudzapo department iso ya meteorological services mene takaona kuti ma equipment makina ankhani ya ndalama za nkhani akumaonongedwa faka anthu akufuna kachinthu kochepa, mwina makebo, mwina timawaya takopa, tizitsulo tochepa, koma tikumapezeka kuti tikuononga zinthu zambiri. Menda nenera anthu ochepa kugwira ntchito yabwino, ndi kuti tiyeneranso kuti vuto limene lokhala ndi ma staff ochepa, anthu ogwira ntchito ochepa, tithane nalo. Mpinganjira anaonjezeranso kunena kuti posachedwa pa boma la Malawi litengera ku nyumba ya malamulo biru yomwe akadzayivomereza kusanduka lamulo idzathandiza kuti kusakhale kovuta kuyendetsa ntchito zosiyanasiyana zopititsa patsogolo nkhani ya za nyengo komanso kuteteza zinthu zachilengedwe. Bungwe la WMO ndi nthambi ya bungwe la United Nations yomwe imaona za nyengo, za madzi komanso za mmene kusintha kwa nyengo kukuyendera. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati ndilodzipereka kuphunzitsa anthu pa ntchito yolimbana ndi matenda a kolera ndi cholinga chothana ndi nthendayi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Taonga Nyekanyeka amayankhula izi pamapeto pa maphunziro a masiku awiri ophunzitsa anthu ongodzipereka 30 pa ntchito yolimbana ndi matenda a kolera madera a Chiromoni ndi Chilimba mu mzinda wa Blantyre. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Ataphunzitsa anthu zakapewedwe ka matenda a kolera m'maboma a Mwanza, Balaka ndi Neno, bungwe la Malawi Red Cross Society laphunzitsanso anthu ongodzipereka m'madera omwe mumavuta matenda a kolera mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula pamapeto pa maphunzirowo, mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Taonga Nyekanyeka anati maphunzirowo athandiza kwambiri anthuwo mmene angakhazikitsire malo operekerako thandizo la mankhwala kuphatikizapo thanzi ORS kwa anthu omwe akuonetsa zizindikiro za matenda otsegula m'mimba a kolera. Izi malinga ndi Anyekanyeka zizichitika asanawatengere anthuwo ku chipatala. Ife abungwe la Malawi Red Cross mothandizana ndi unduna za umoyo
tikulimbikisa mmene tingathesere muliri umene wa kolera omwe atigwera polumikizanisa mavolontiya ndi anthu ogwira ntchito za umoyo mmene angaperekere chithandizo choyamba m'madera mosiyanasiyana anthu omwe akayikira kuti angakhale ndi kolera asanathamangire nawo ku chipatala. Mmodzi mwa anthu omwe anali nawo pa maphunziro a Greg Mbewa akuchirimba anati aphunzira zambiri zomwe zingathandize kulimbana ndi matenda a kolera. Maphunziro amenewa amaoneka ngati ophweka chonchi, koma maphunziro amenewa ndi amtengo wapatali. Maonera kuti tikayesesa ndipo ndi khumbo lathu kunena kuti zimene taphunzira kuno tikadziwisa anzathu, tikadziwise modzi kuna kuti kolera amene yasafalikire madera ena, kotero chiwerenge cha kolera chikhale chikuchepera kapena tinene kuti kolera imeneyi titheserete. Pofika lachinayi pa 5 Februwale anthu okwana 37 ndiwo anapezeka ndi matenda a kolera ndipo mmodzi wamwalira mu mzinda wa Blantyre kuchokera pomwe nyengo ya mvula ya chaka chino inayamba, ndipo anthu 71 ndiwo apezeka ndi nthendayi mdziko muno pomwe anthu 2 ndiwo amwalira. Maboma 5 okha ndi omwe mwapezeka matenda a kolera chaka chino. Charles Pensulo, MBC News, Blantyre. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati ndalama za thumba la chitukuko la CDF la 5 biliyoni kwacha lidzipereka ku makhonsolo omwe adzigwiritsa ntchito bwino ndalamazo. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati ndilodzipereka kuphunzitsa anthu pa ntchito yolimbana ndi matenda a kolera ndi cholinga chothana ndi nthendayi. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa wati kufika mu ndime yotsiriza ya chikho cha Castel ndi mwayi wakuti timu yake itenge chikhochi kachiwiri. Takulandaninso ndipo popitirani nkhani zathu. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yanenetsa kuti sipakhala kuonjezera nthawi yomaliza kulipira ngongole pa nyumba zokhala komanso zochitira malonda mu mzindawu. Malipoti akusonyeza kuti ene nyumba zokhala komanso zochita malonda ali ndi ngongole ndi konsoloyi zokwana 9 biliyoni kwacha. Zambiri mulipoti ili la George Muhango. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman watsimikizira nkhaniyi ku MBC ponena kuti ndalamazi ndi zofunika pa chitukuko cha mzindawu komanso kubweretsa zinthu zina zomwe anthu akufuna. Iye anafotokoza kuti konsoloyi inapereka masiku 21 omwe anatha mwezi wa Januwale. Osman wachenjezanso kuti kulephera kulipira ndalamazi kupangisa kuti nyumbazi kuphatikizapo zomwe anthu amachitira malonda zitsekedwe. Komabe a Osman athokoza ena mwa eni nyumbazi polipira ngongole zawo ngakhale kuti ena ochepa akupitiriza kunyalanyaza. A Osman sanafotokoze kuchuluka kwa ndalama zomwe konsolo yatolera kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha. Chaka chatha konsolo ya mzinda wa Blantyre inakweza ndalama zoti anthuwa adzilipira ndi 10% pa nyumba zogona anthu komanso 35% pa nyumba za malonda. Asilikali a Malawi Defense Force MDF ati ndodzipereka kubwezeretsa nkhalango yakaning'ina yomwe yaonongeka ndi anthu otentha makala komanso kudula mitengo yopangira matabwa. A Prince Soko aku Moyale Barracks ayankhula izi pamwambo omwe konsolo ya mzinda wa Mzuzu inakhazikitsa ntchito yodzala mitengo mu mzindawu. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Poyankhula pamwambo wokhazikitsa ntchito yodzala mitengo yomwe anakonza a konsolo ya mzinda wa Mzuzu, mmodzi mwa akuluakulu ku Moyale Barracks Lieutenant Prince Soko wati ndizokhumudwitsa kuti anthu akupitiriza kuononga mitengo mu nkhalango yakaning'ina zomwe ati zikuononga chilengedwe komanso kagwiridwe kawo ka ntchito. Lieutenant Soko wati kupatula kukhwimitsa chitetezo, asilikaliwa akukonza zobwezeretsa nkhalangoyi. Takati kutumizako asilikali athu kupanga mapatrols kumeneko kagwira kuti amene akudula mitengo kupanga makala komanso amene akudula mitengo kukhala ngati nkhuni. Nde munaposa chidwa pompa tikakhala kuti takonzeka bwinobwino tionesesa kuti chair manager tikatani tikatizalenso ndi mitengo ino. Pamwambo wokhazikitsa ntchito yodzala mitengowu, konsolo ya mzinda wa Mzuzu ndi magulu omwe imagwira nawo ntchito abyala mitengo pafupifupi 500.
wapampando wa mwambowu a Thomas Ngwira yemwenso ndi mkulu wa bungwe la Action for Sustainable Development ASUD wati kubwezeretsa mitengo kuli ndi kuthekera kochepetsa kuguga kwa nthaka zomwenso zingathandize kuti alimi azikolola zochuluka. Tikabwera ku ulimi nthaka imakhala ikokoloka ndiyeno nthaka ikokoloka moteromo makololedwe amakhala ovuta chifukwa imakhala kuti palibe chimene mulimi angapezepo. Kudzala mtengo kumene kuko kuthandizanso kuti swano nthaka ibwere mchimake anthu ayambe kukolola mokwanira. Mmawu ake mfumu ya mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses wati khonsoloyi ikufuna kubwezeretsa kubiriwira komwe mzindawu wakhala ukudziwika nako. Tifuna tibwezeretse Mzuzu ja mukumudzi wa uja tinkamutchula kuti Evergreen City, so tikufuna ndithu Evergreen City ijebwerereso chifukwa chake mwationa tonse tili kuno mophatiza ndana zathu MDF apolisi aprison ndithu cholinga chathu ndi chimene chocho. Khonsolo ya mzinda wa Mzuzu ikufuna kubyala mitengo 32,000 chaka chino. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa wati kufika ndime yotsiriza ya chikho cha Castel ndi mwayi wakuti timu yake itenge chikhochi kachiwiri ndi kufika makamaka ndi kufufuta nyengo yowawa imene yadutsamo chaka chino. Bullets yafika mdimeyi itagonjetsa Mzuzu City Hammers ndi zigoli ziwiri kwa du. Norbert Jameson wadzaniza mbiri. Ngakhale inakwanitsa kuteteza chikho cha Airtel Top 8, timu ya Bullets inavutika mu chaka cha masewero cha 2025-2026 pamene inasemphana ndi ukatswiri wa ligi ya TNM kachiwiri motsatana komanso kutulutsidwa mu chikho cha FDH Bank. Mchakachi Bullets inagonjanso katatu ndi Mighty Wanderers komanso kugonja masewero asanu ndi amodzi 6 mu ligi ya TNM komwe ndikoyamba patapita zaka zoposa 10. Koma mphunzitsi wa timuyi Gilbert Chirwa wati zipsinjo zonsezi zikhoza kuyiwalika ngati timuyi ingatenge chikho cha Castel. Chirwa yemwe ndi ogwirizira udindowu wati sakudabwa kuti wapambana masewero ake onse asanu pa ntchitoyi. Kundi kuti zinthu zikhala zikukonzeka koma sitingangokonza pakamwa chabe tiyenda kukhala pansi ndayamata kuwauza zochitika kuti kapita sakadere timu ya Dedza tikamenye mpira ngati mmene talimbikira lero tikupeza kuti tapeza zigoli ziwiri tapanga create pa chances zambiri. Mwina mukudabwa ndi anzanga mukundifunsano ine ndimazikhulupirira kugwira ntchito bwino ndi anzanga komanso kugwira ntchito bwino ndi maplayers onse ndi mmene mukuona madresa akubwera abwino kwambiri choncho ndi chikhulupiriro kuti tikhala tikupitiriza kuchita ntchito yabwino ngati mmene. Bullets ikumana ndi timu ya Goshen City Dedza Dynamos mu ndime yomaliza pamene Dedza ikufunitsitsa kutenga chikho choyamba mu mbiri yake. Timuyi inafika ndime yotsiriza loweruka lapitali itagonjetsa Blue Eagles. Mphunzitsi wa timuyi Alex Ngwira akufotokoza zoyenera kuchita kuti Dedza idzalembe mbiri yatsopano. Chikho ndi chikho chimapita mbali zonse zitengera khama limeneli ndi kulimbikira tikalimbikira kwambiri ndi kugwirana umodzi komanso ndi zimene akupanga sponsor athu ndili nacho chikhulupiriro kuti anyamata azipereka kuti chikho ichichi chikakhale ku shefu kwawo. Ndime yomaliza ya chikho cha Castel idzachitika pa 21 February pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Norbert Jameson, MBC Sport. Munkhani za maiko ena atsogoleri a maiko amuno mu Africa awapempha kuti alimbikitse achinyamata kuti apite patsogolo ndi ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za luso la makono pofuna kutukula maikowa. Mulembi wamkulu wa bungwe la Commonwealth of Nations Shere Bochwe ndiyemwe wanena izi ku msonkhano wa World Government Forum omwe umachitikira ku Dubai. Telson Magombo wafika ndi zambiri. Malinga ndi mulembi wamkulu wa bungwe la Commonwealth of Nations Shere Bochwe, maiko amuno mu Africa awalimbikitsa kugwira ntchito limodzi pofuna kulimbikitsa achinyamata kupita patsogolo ndi ntchito zotukula maikowa. Msonkhanowu unaperekanso mwayi kwa atsogoleri amuno mu Africa kufotokoza zomwe maikowa akuchita pofuna kuonetsetsa kuti achinyamata anderali omwe chiwerengero chawo ndi chochuluka kwambiri akupatsidwa mwayi wosiyanasiyana. Mawu ake mtsogoleri wa dziko la Botswana Duma Boko wati akuona maiko amu Africa akutsogolera ntchito zosiyanasiyana zokweza chuma cha dziko lonse. Telson Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyo tafika pameto pa nkhani zathu mawa uno koma tisanasiyane na insomito yake.
boma lati ndalama za thumba la chitukuko la CDF la 5 biliyoni kwacha lidzipereka ku makhonsolo omwe adzigwiritsa ntchito bwino ndalamazo. bungwe la Malawi Red Cross Society lati ndilodzipereka kuphunzitsa anthu pa ntchito yolimbana ndi matenda a kolera ndi cholinga chothana ndi nthendayi. ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Gilbert Chirwa wati kufika mu ndime yotsiriza ya chikho cha Castel ndi mwayi wakuti timu yake itenge chikhochi kachiwiri. kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. munali ndine Amin Musa, mwakoma nonse. mawa bwino kwa nonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu madera ambiri a dziko lino. izi zili chonchi kamba ka mkumano wa mphepo zina zochoka kumwera chakummawa komanso zina zochoka kumpoto chakummawa lotchedwa ITCZ lomwe lili ndi mphamvu ku dziko lathu lino. kotero kuti mauno tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino, koma kumzuzu ndi kulilongwe kuzizirirapo ndi madigiri okwana 17. tiyembekezerenso nyengo ya mitambo komanso mvula ya mabingu yomwe ikhozokhala ya mphamvu madera ena a chigawo chakumwera phepete mwa nyanja ya Malawi kumpoto ngakhalenso pakati pa dziko lino. ndipo masanawa tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri a dziko lino, pomwe kukalonga ndi ku Mangochi kutentha ndi madigiri okwana 28, koma kwa Ngabu ndi ku Nsanje kutentha ndi madigiri okwana 35. masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu imene ikhozokhala ya mphamvu madera ena chigawo chakumwera monga Zomba, Balaka, chigawo chapakati, Lilongwe, Dedza komanso chigawo cha kumpoto. mnali ndine Charity Mapondo. khalani ozindikira, dziwani za nyengo.